Sou, Dir Dammen an Dir Hären, ech biede just fënnef Minutten ëm Är Opmierksamkeet. Méi laang wäerte mer dat Ganzt elo net hei halen. Ech begréissen Iech zesummen hei mat menge Kolleegen aus dem Gemengerot haut den Owend op eiser alljäreger Traditioun fir d'Diplom ze iwwerreeche vun eise Sproochecoursen. Well ech weess, dass ech ëmmer Leit vergiessen Merci ze soen, fänken ech dës Kéier mol einfach mat de Mercien un. Ech wëll de Proffe vun dësem Cours hei, vun den Coursen hei villmools Merci soen haut den Owend, den Här Karl an den Här Molitor, déi jo Är Proffe sinn an där sidd jo hir Schüler. Wëll ech awer op dësem Wee, a mir hunn dat all Joers gemaach, mä awer och, et ass fir dech, fir mech déi éischt Kéier eng Première, wou ech da kann eise Proffen dann awer och villmools Merci soe fir hiert Engagement, Dir hutt Ären, Äre Fläiss an awer och Är Gedold, déi Der all Joers hutt, fir dee Cours hei ze leeden am Numm vun der Schëfflenger Gemeng. Jo, léif Enseignants, léif Schüler, ech muss soen, Är Aarbecht, Äert Engagement an d'Erreeche vun, ass vun Vun Sproochecoursen ass e wichtege Schratt, dee mär och gesinn als e Schratt vun der Integratioun. Wann een an engem Land lieft, wat vu Sproochen, vu Multikulturalitéit an Internationalitéit zesumme geprägt ass, ass et wichteg, dass een d'Sprooch versteet, dass een d'Sprooch kann och dobaussen uwenden. An ech bieden Iech dann och, Der hutt elo alleguerten, hutt Der déi éischt Course gemat, an Der kënnt nëmmen, an mär kënnen dat, an dat ass, gëllt net nëmme fir déi, déi Lëtzebuergesch léieren, mee och déi fir Englesch léieren, et verléiert ee sou séier, wann een d'Sprooch net uwennt. Duerfir ginn ech Iech dat als Tipp mat. Dat zielt och ëmmer fir eis, wa mär hei international schwätzen, mol heiansdo. Et geet nëmme, wann een dat reegelméisseg benotzt, wann ee liest, Bicher, wann een Zeitunge liest an deeër Sprooch, wou ee sech wëll uneegnen. Et ass awer, mengen ech, e ganz, net nëmme fir Iech, e perséinleche Succès, fir déi Diplomer hei ze kréien. Wéi gesot, et ass awer och e fundamentalen Deel vun der Integratioun an de Respekt och géigeniwwer vun deem Land, wou Der, wou Der hei lieft. Dir hutt net nëmmen Äert Wësse vergréissert, mä Der hutt eng Bréck geschaaft tëschent der Kultur, der Integratioun, wéi ech dat scho gesot hunn, awer och tëschent, tëschent eis an Iech. Mär wëllen Iech dofir, an dofir si mer haut den Owend mat esou grousser, grousser Dominanz hei present, wëlle mär Iech dofir Merci soen, awer och gratuléieren, dass Der esou fläisseg déi Coursen do besicht an dass Der dat och gemeeschtert hunn. Elo mat deem Diplom, dee mir Iech elo wäerten, wäerten hei ausdeelen, ass dat en Zeechen, dee mir Iech ginn, fir Iech, wéi gesot, nach eng Kéier ze felicitéiere fir déi Aarbecht an déi Gedold, déi Der hat mat Äre Proffen an och natierlech d'Proffe mat Iech. Ech wëll just drop opmierksam maachen, dass mer och an Zukunft, dat hunn ech elo hei de Mëtten elo hei zougeschoustert kritt, dass mer och an Zukunft wäerten nach gratis Coursen ubidden. Den englesche Cours, dee gehale gëtt vum Jean-Paul Molitor, deen donneschdes owes an der Maison des Générations wäert stattfanne vum 9 Oktober bis den 18 Dezember. Do sinn nach puer Plaze fräi, also Avis aux amateurs fir déi Leit, déi Englesch wëlle léieren. Lëtzebuergesch Cours, dee gëtt och gehale vum Här Romain Karl, méindes owes an der Albert Wingert Schoul. Och do ass nach e bësse Plaz fräi. Dofir zéckt net, Iech ze mellen, wann der wëllt nach Iech nach weider wëllt Iech d'Sprooch uneegnen. Et gëtt awer, muss ech awer ganz éierlech soen, leider dofir kee Certificat. Dat maache mär op eng eege Fauscht. Et geet haaptsächlech do drëms fir Sproochkenntnisser opzefrëschen. Da wëll ech och nach just drun erënneren, dass mer och hei zu Schëffleng e Café Polyglotte hunn, deen zesummen hei och mam Jean-Paul Molitor begleet gëtt an deen all Samschdes tëschent 10 an 12 an der Maison des Générations Äech erwaart. Ech mengen, dat sinn am Kader vum Zesummeliewen immens schéin Aktiounen a profitéiert dovunner. Dat zielt esou gutt fir Äech wéi och fir eis. Dir léif Leit alleguerten, et ass ëmmer erëm eng Freed fir ze gesinn, datt awer trotzdem esou vill Leit interesséiert sinn, fir Sproochen ze léieren. An dat mécht och Freed. An ech mengen, eise Buergermeeschter huet et och gesot, ech bieden Iech, wann Der Zäit kritt, samschdes kommt emol roueg laanscht tëschent 10 an 12 an de Café Polyglotte, Café des Langues. Et ass eng flott Ambiance, gëtt Café ze drénke fir näischt an do ass ëmmer iergendwéi eng lass. Bon, dat wär et gewiescht. Villmools Merci. Wéi gesot, villmools Merci Iech zwee, dass Der och haut den Owend hei sidd. Ech wëll awer och d'Madame, d'Madame Bourkel entschëllegen, déi krankheetshalber haut den Owend net kann hei sinn. Awer och op dësem Wee eng gutt Besserung a si ass bestëmmt d'nächst Joer mat dobäi. Wéi gesot, mär giffen eis freeën, wa mer eis giffen eng Kéier samschdes moies eng Kéier am Café Polyglotte begéinen an der Maison de Génération. Avis aux amateurs. Mee komme mer zu den Diplomer. Ech wëll awer just vun der, just eng Kéier vun der Geleegenheet profitéieren, wéi gesot, fir den zwee Proffen dann awer och Merci ze soen.